Good morning, mwadzuka bwanji. Lero ndikufuna titayambako kungokumbutsana kunotino ndi Monday. Ndeno kuchokano lero likubwerera m'mbuyo kudzangopanga subtract masiku makwana 7 ndikuti tizindikira tikumbukira zonena kuti tinayika m'manda mtolankhani otchuka kwambiri amene amagwedeza pena paliponse Brian Banda. So imagine 1 week tsopano yatha ndimafuna zonena kuti ndisanayambe wiki ino ndiyambe makamaka ndikukamba za iyeyo tikumbukireko pang'ono nanga siku nokumadziwa kuyiwalatu sitimachedwa anthufe timalira ikangofika ikakhala zachitika ngati kuti mwina mwake ndife anthu okhudzika kwambiri tidzamukumbukira munthu ujena machito iye mpaka ana ifeyo forever tidzakhala tikukumbukira the best journalist. Koma ndekuti 1 week later munthu uja wapezeka zoti mwina mwake tamuyiwala. So I'm bringing here tikufuna ndekuti tipange komwe nazo mukumbukira pang'ono. Now chomwe titapanga apa tiyamba ndekuti ndeka video aka kuchokera kwa Brian Banda yemweyo ndipo apa akugwira ntchito yosiyana ndi yautolankhani. Atentonere limodzi. Chifanya kinyimbo mwimbayi odala munthu kutoloko ifeyo ndife odala mwa ifeyo ndife odala mwa okhoza kunena kuti koma ndabwera wapansi transport ndilibe. I still want to encourage you ndiwe odala mwa uno ndamomwera sindinachekera kalikonse. You are still blessed in this area chifukwa alipo ena alibisa kudya alibina gari moto. They cannot walk, they cannot eat. So we have come this morning because of Kalobanda Kanakarikonse. Because of Kalobanda Kanakarikonse. But I've got a very big God this morning. Maono, I want us to join the praise team to worship God. When they started worshiping God, the foundations of the prison were shaken. As we worship God this morning, I pray that every foundation that is stumbling you should be shaken. China chini chose chimene chimakusautsani. It should be shaken. It should be shaken. Chipwezeke. Takumbukira manja mbele. I want you in the presence of God to walk around, greet more than 10 people, and tell them something is going to be shaken this morning. Something is going to be shaken this morning. I feel like something is shaken this morning. Greet more than 10 people and tell them something is going to be shaken this morning. You provide the fire. Chabwino taonera limodzi pamenepo eti ndiye tingathe kuona zona kuti ife tinamudziwa munthu ameneyi chifukwa cha utolankhani eti anali mtolankhani wa ball. Tidzinena panopa chilungamo kunoku nkumbali magayi Brian Banda anali katakwe amadziwa ntchito ija ndi anapatsidwa ndithu mphatso ndi Mulungu. Nawo ife tinamudziwa ndi zimenezo komatu ndi zoti ngakhale ndekuti tinamudziwa ndi zimenezo zofeyo munthu uja amaziranso zina zosiyana zomwe ndi chani ndekuti amagwira ntchito ngati m'busa amatumikira Mulungu. Izi zinde zinalino ntchito zimeneno wanyamuka nazo nkumapita nazo uko kumene akupita. Kumene wapitako zimenezi ndi zimene zikamuthandize. Mwaona? Ndi zimene ndekuti zikamuthandize pamaso pa Mulungu. Munayenda nane bwanji ineyo moyo nthawi imene unali ndi moyo umandikumbukira ineyo kapena umangopanga zako basi zoti ndiwe Brian Banda mtolankhani. Umakumbukira zona kuti ndiwe Brian Banda amene ndinakulenga ineyo ndipo ndikufuna kuti amazita chifuniro changa. Mwaona? Ndeti apa pano zinthu zimene zili ngati zokhalitsa ndi zimenezizi.
ndi zimene zikamuthandize chifukwa chani zolola nkhanizo ndikunena kale kunena kuti no tinkakhala pasi nthawi imene atamwalira akawuse mu mtendere osatha Brian Banda, best journalist ever, forever remember you forever in our hearts chani kuyankhula zambirimbiri. Komano 1 week later zimene zija zafa zonse zija mwayiona palibe bosa amene akukhala pasi ndikumakambakamba zimenezo yayi zakuyiririka ka anthu anyamulano moyo wawo kumapita tsogolo. Muona zintchito zimene amagwirano the other side zomwe ndikutumikira Mulungu mudandipatsa mphatso yonena kuti ndizitha kumayankhula pagulu public speaking komanso ndikuti kumapanga interpret mawu anu kulalikira mawu anu ndetu ine tunagwiratu ntchito imene zimenezo ndi zimene zikukhala kuti zikumulondola kumene akupitako chifukwa anthufe ndizonena kuti sitingakhale basi nkumana kuti ndife odalirika kuti tidzakhala munthu tikukumbukira pakalekale never. Ena bazi kamba zola mufuna zonena kuti no anthu azilira nthawi ina iliyonse kulira kudzikhala kwa nthawi ina iliyonse nkhani simeneyo tikungofuna kupanga emphasize apa kunena kuti no akuluakulu tikakhala pasi palibe yosatha pa dzikopa komano pali zina zake zimene tingathe kuchita zimene ndikuti zingadzakhala nafe zingadzayende nafe mpaka kalekale. Amanena kuti no tili ndi physical life komanso spiritual life, tili ndi moyo umene timakhala tsiku lina lililonsewo umene anthu amationa kuti apanga zotere aonoti ndetili ndi spiritual life imene ndetu ndi ubale wathu ndi Mulungu amene anatilenga. Sindifuna kulalikira nanga za anthu fendo zonena kuti tili ndi zikhulupiriro zosiyanasiyana koma ndimangofuna kungonena kuti no if you believe kwa amene mabeliever ora amene amakhulupirira zonena kuti nomwena make akamwalira kwena akubane ndi Mulungu porena amataka munthu akamwalira basi wathera pomwepo. Ena amanena zosiyanasiyana ena amanena kuti yayi munthu akamwalira ndi amakhala basi pamene popo ndozoti no wakagona adzadikire nde kuti no mkwatulo Mulungu azamuyitane koma mkwatulo still nde kuti Mulungu azawayitana pongotengera kuti no ntchito zawo zinali zodani nanga adzachita mkwatulo kwa anthu amene apanga zinthu zoti no za dziko amene amuyiwala Mulunguyo. Ndiona ngati amene sidzachitikira zimenezo ndi amene nde kuti no iwo amachita chifuniro chake. Ndekungokamba zoti no tikamakhala side inayi tingakhala uko koma tisamaiwaso private life yathu facho not no anthu tingathe kupanga zosangalatsa motani koma sizoti no zimene zidzakhala zinthu zimene adzatikumbukire mpaka kalekale no adzayiwala. Mwaona akunena kuti no your death will come in an ordinary day, in the middle of something, in the middle of unfinished plans, and the world will never stop moving. Mangoziwiraro Justin Tege kuswanya ko chizungu tikunena kuti chani tikuti tu imfa yako ndizonena kuti tu idzabwera tsiku lake lidzakudza chabwinobwino basi ngati mmene zimakhalira masiku onse sizoti dzakhala tsiku la special kuti uzidzamva kapena kuti kukulira ziloliro kapena zibazazi ma trumpet kuti tsiku lako life nde idzabwera tsiku limeneno tsiku liyembekezeraso limene limakhalira tsiku linayo sikudzacha bwinobwino anthu adzakhala apanga zimene wapanga basi iwenso ukapanga zimene wapanga ndino kudzapezeka zonena kuti wamwalira mkatikati moti ukupanga zinthu zina zake osati unakhala kumadikirira ipo upanga zinthu zina zake mene ngoti basi ndikamaliza izi ndikhala ndikupanga chonse mmene panopa ndekuti ndikujambulira ndekuti video imeneyi katikati mukujambula kumeneko tisanayimalize so video ija ndavaya mwayiona ndipo no zachitika ndekuti mapulani amene ndekuti ndili ndi mapulani onoti ndikufuna ntakwaniritsa mkatikati mopanga mapulani amene onsanamalizitse wavaya Justin wautali mwayiona. Ndipo no sizoti dziko lidzayima nkusintha palibe chimene chidzasinthe yayi moyo udzidzapitirirabe dziko lidzakhala upitirirabe anthu akupangabe zimene amapanga everyday life ngatinso ndekuti wamwayi zimene adzangonena ndi akause mu mtendere osatha akenako 2 days later akangokukwirira basi akuyiwala koma ntchito zimene ndikupanga ndi zimene ndikuti zingakhale mwina mwake zikunditsalira kumene ndidzikapitako. I think ndi ijeni yabwino amene
It's a perfect example. Tikamakamba izizi sitikukambana za Brian Bandayo ngati munthu amene anatayika koma iye adazindikira kuti ndine Brian Banda otchuka pa Times, Brian Banda director wa MBC, Brian Banda amene anthu amampatsa ulemu kwambiri, mtolankhani wa bowo kwambiri. Komano ndisayiwale zonena kuti no ndidzakumananso face to face ndi Namalenga one day, ndipo day imeneyo ndikozekera bwanji Brian Banda amene anapatsidwa mphatso ndi Mulungu ndikutumidwa ndipo akuyigwiritsa bwino ntchito mphatso yake. I'm just so much interested kuona zonena kuti Brian Banda even amayimba sukuchani kutsali chikucha anali m'busa koma amayimba sufa amatsogolera nyimbo bwino kwambiri. Mazovala nthena akuti kuti mphatso zoyimba sanapatsidwe ndamati akamatsogolera nyimbo imalowa ma off key, koma Brian Banda amayimba bwinonso kwambiri and he was very very good. So we pray for his soul, Brian Banda. May he continue resting in peace. Apitirira ndithu kupumula mwa Khristu ndipo no akubanja makamaka amene onda amene zimavuta kuyiwala. Pepani kwambiri tikupemphereranso inu kuti Mulungu akutonthozeni mwapaderadera kuluza ndi kuti notu munthu amene ali ofunikira m'miyoyo yanu Brian Banda. So legacy live on, komanso ndi kuti ntchito zabwino watipatsatu ka challenge kenakake kuti mwina mwake tizilingaliraso side ngati imeneyo. Tiyambe motero lero timafuna titangopereka ngati ka tribute chabe kwa mkulu ameneyo Brian Banda akuti